Jeg synes den digitale transformasjonen helt fantastisk å være med på, og få lov å se hvordan håndverkerne også tar i bruk vår software da, på både telefonen og nettbrett og PC. Jeg heter Monica. Jeg produktansvarlig i EG Construction Site. Jeg synes jo det utrolig spennende å få lov å være med på den digitale reisen. Vekk med de gule lappene fra bilen og inn med telefonen og la håndverkeren få lov å jobbe på telefonen til enhver tid. Mitt namn Daniel och jag jobbade inom retail på ett retailföretag i 6 år innan jag gick över till EG och började leverera produkterna istället. Jag ser mina kunder som kollegor. Jeg hedder Maria Vesti. Jeg arbejder ved EG Hairtools for at skabe samspil mellem frisør og IT-branchen. Hvad det, I ser, der udfordringer, og hvad kan vi gøre bedre? Vi har brug for at lytte til dem, sådan at det bliver et system, der skræddersyet til frisør endnu mere, fordi IT kan ikke stå alene. Mun nimi on Jussi Kaasalainen. Mä työskentelen Key Account Managerina EG Energiillä ja työskentelen suurempien yritysasiakkaiden ja energiayhtiöiden parissa. Joo, no mulle on tosi tärkeää, että on osa ratkaisua, ei osa ongelmaa. Ja se on iso juttu, että me pystytään yrityksille tarjoamaan ratkaisuilta meidän ohjelmistolla, jolla ne pystyy ottamaan ohjat omiin käsiin ja toimiin ympäristöystävällisemmin. Ja, masse tillit. De lytter til oss, de stoler på oss. Vi får faktisk ikke gjort en del ting uten at vår software fungerer optimalt da. Väldigt ofta så jobbar vi med kunderna under väldigt många år, så efter flera år så blir ju kundrelationerna nästan vänskaper och man har gjort sakerna många gånger tidigare och vi blir snabbare och snabbare på att hitta rätt väg fram med dem. Keski-Suomessa muutama vuosi sitten muutettiin tänne pohjoiseen ja mun on tosi tärkeää, että mun lapset ja lapsenlapset tulee näkemään oikean talven ja pystyy puuhastelemaan ulkona talvella. Ja tällä radalla, missä me nyt ollaan, niin se ei välttämättä ole mahdollista ja mun mielestä on tosi hienoa, että EG Energiillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen. Vi vinner ihop så vi går hela vägen tillsammans.